włodarzy miasta. Witam zastępcę prezydenta miasta Rybnika Wojciecha Kiliańczyka, przewodniczącego Rady Miasta Rybnika Krzysztofa Szafrańca. Jest już z nami starosta powiatu rybnickiego Damian Mrowiec. Witam Michała Czowalika, szefa Rybnickiego Sztabu Ratownictwa, Sławomira Walento, prezesa Rybnickiego Oddziału Wodnego-Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, Pawła Kuźnika, prezesa zarządu OSP w Chwałęcicach i przybyłych polityków, pana Marka Krząkałę, obecnego już dzisiaj Bolesława Piechę. Witam wszystkich, którzy przybędą na tą dzisiejszą mszę, której przewodniczył będzie biskup pomocniczy diecezji bielsko-żywieckiej, ksiądz Piotr Greger. Koncelebrować tę mszę świętą będą razem z nim ksiądz dziekan z parafii pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena, ksiądz Grzegorz Jagieł oraz ksiądz Andrzej Piszczek, proboszcz parafii w Niepowzięcia Najświętszej Marii Panny Rybnickiej Kuźni. Drobne porażki nie oddaliły mnie od Boga. Bliżej Boga byłem na swój własny sposób, niekoniecznie podczas nabożeństw mszy, z nutką żalu i pretensji, ale to zaczęło zmieniać się kilka lat temu. Dla mnie ważniejsze w tym, że dobro, które robimy na co dzień, robimy z Bogiem, dla Boga i przez Boga. W moim wypadku nie było mocnego uderzenia łaski dary Ducha Świętego, jak to często określają ludzie. U mnie jest to już prawie 8-letnia praca nad sobą i ze sobą. Ja odnalazłem się przy kursach Alfa. Nie był to dla mnie moment przełomowy, choć wiem to dopiero teraz. Ktoś z Was przekona się tego, że drobne rzeczy, które nas spotkają w życiu, to też cuda i sprawki, dobre sprawki Ducha Świętego. To też pokazuje, że czasem w danym momencie nie jesteśmy zadowoleni z faktu, który ma miejsce z perspektywy czasu. Okazuje się jednak, że było to najlepsze rozwiązanie. W moim życiu praca dla Boga i z Bogiem to jak budowanie domu z małych cegiełek. Dopiero codzienna ciężka praca i długi wysiłek daje efekt. Nie zawsze jest tak, że wygrywamy los na loterii i wprowadzamy się do gotowego domu. Jak na niektórych spada dar Ducha Świętego. Pogłębianie wiary i wiedzy na ten temat chrześcijaństwa i historii religii to rozpoczęcie i kończenie dnia krótką modlitwą, która nie jest prośbą,
ale dziękczynieniem i nadzieją. Niby niewiele, ale to właśnie te małe cegły. To, jak doświadczyłem w życiu pośród znajomych, zdarza się, że Duch Święty przychodzi w pewnym momencie z potężną siłą. Dziękujemy za to piękne świadectwo. Moi kochani, serdecznie witam wszystkich tutaj obecnych. Witam naszego drogiego gościa, księdza biskupa Piotra. On, kiedy z tych gór dzisiaj wyjeżdżał, mówi: ochłodzę się trochę nad tą wodą, ale jak widać, chyba się nie ochłodzi. Moi kochani, hasłem tegorocznej mszy świętej na wodzie są słowa: ufajcie, jam świat zwyciężył. Towarzyszą nam w życiu różne żywioły w postaci kataklizmów, zagrożeń, niebezpieczeństw, konieczności podjęcia ryzyka. Chrystus jest Panem tych wszystkich żywiołów. Najbardziej spektakularne cuda miały miejsce na wodzie. Świętym mężem Bożym jest ten, który ciągle do nas przychodzi. Przygotujmy mu mały pokój na górze, obmurowany, i wstawmy tam dla niego łóżko, stół, krzesło i lampę. Kiedy przyjdzie do nas, to tam się uda. Gdy więc pewnego dnia Elizeusz tam przyszedł, udał się na górę i tam ułożył się do snu. Na wieki będę sławił łaski Pana. Na wieki będę sławił łaski Pana. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki, Twą wierność będę głosił moimi ustami. Twoja sprawiedliwość
zanurzający Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my postępowali w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Zanurzeni w Chrystusową śmierć. Paweł wyraźnie mówi tutaj o tym, że jesteśmy zanurzeni w wodach chrzcielnych. I gdzie jak gdzie, ale w tym miejscu, mówiąc o zanurzeniu, stojąc na brzegu zbiornika wodnego, to nie jest żadna abstrakcja. Nie musimy tu pobudzać naszej wyobraźni. Będąc nad brzegiem wody, mamy jasność, co to znaczy zanurzyć. Po prostu wejść do wody. Ale proszę, nie róbmy tego teraz. Święty Paweł mówi dziś o naszym chrzcie, a więc o wydarzeniu, które jest jednorazowe, jest niepowtarzalne. A skutkiem, owocem tego wydarzenia, tego naszego zanurzenia jest to, co wszyscy nosimy w naszej duszy, co jest realne, rzeczywiste, chociaż nieosiągalne dla ludzkiego oka. Święty Paweł nazywa to duchowym znamieniem, duchową pieczęcią. Wchodząc w wody chrzcielne, zanurzając się, mówiąc językiem świętego Pawła, w Jezusową śmierć, wychodzimy jako zwycięzcy razem z Nim w grobu ku życiu. Co postawisz na końcu zdania? Też kropkę, która z oczywistością nie podlega dyskusji, może wykrzykli jako pewien imperatyw. A może znak zapytania, który daje nam wiele do refleksji, bo nie wiemy, co powiedzieć. Albo jakiś przykropek, który zmusza do głębszego zastanowienia. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.